vî welatî. Her tişt da jîna me bibe şadî. Her tişt bo welatik bêjin bêjin. Her tişt da jîna me bibe şadî. Her tişt bo welatik bêjin bêjin. Her tişt bo. Careke dî êvar baş hemû xwişk û birayanî berêzê derbasî layvê bûn mutabiê min ê kevin û ser seraser çava hatin hemû kes û ê ku meşkûk jî û û tirsonek û ceban û daîmen wilo di kitibê na tirsim ez tirsim wilo çêbibê ez tirsim eva ha bê û ez tirsim herê û ez tirsim werê. Hûn jî ser çava hatin ne mişkile ye. Em zanin hûn ceban in bes wext ji we re divê hûn ê lew ceger bin me'l weqt. Û mutercimê bênamûs jî ê ku tên 24 saeta dikitibênin û xebera didin û çîk jî hûn ne ser çava hatin teban hûn mecbûr in werin ji ber ku hûn weke kûçikan e ku hûn guhdar jî nekin hûn nikarin. Ji ber wilo hûn ne ser çava hatin û hestî li vê derê nînin em ji we re jî bavêjin. Êvar baş ji hemû temaşevanên hêja re teban îro ewel netîce ewel netîce ji netecê wê tîfaqa ku me gotî di neqebêna General Mezlûm Ebdî de çêbû û Ehmedo li Şamê ku tewqî kirin Netîca wê nekê ewil li ser tirka bi xwe xuya kir. Li ser tirka bi xwe xuya dikir. Teban niha Ehmed ku gelekî ser xwe tirsê bi rastî û li ser cihê xwe tirsê fe ji ber wilo ez dibêjim wê niha xitwat ne dî tirkê mestir jî wê werine pêkirin. Ka em mêzin Hakan Fîdan çi dibêj, çi got? Îro piştî ku Ehmed ku ew Ehmed ku bi hevdu re rûniştibûn. Çi got Wezîr الخارجية التركي سوريا بحاجة إلى مساعدة الدول المجاورة والمجتمع الدولي. سوريا بحاجة إلى مساعدة الدول المجاورة والمجتمع الدولي. طبعا ترك الحالي خواني كارن تشتكي بكن. وأحمد كولو بميني ملطي ويناكي ويش نيزامري براستي جبركو وضع قلقي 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 خرابوية. يعني قلقي خرابوية. منظمات إرهابية تحاول استغلال الوضع في سوريا وهذا ما تطرقنا إليه خلال زيارتنا لدمشق. بحثنا في دمشق الاتفاق بين قسد والحكومة السورية. يعني قسد شو مسألة إرهابية دركت قسد بو اتفاقك وهذا وقع عندن جنافي إرهابي دركت أو تشد بيجت بيجت منظمات إرهابية تحاول استغلال الوضع في سوريا وهذا ما تطرقنا إليه خلال زيارتنا لدمشق. بحثنا في دمشق الاتفاق بين قسد والحكومة السورية ونقلنا هواجسنا بشأن الأمر. يعني مخاوفنا يعني ترسيمة أو جيبونا وقت جماعتي ما يكون تلفزيون كتبين أم ترسن أم ترسن أم ترسن كو هري أم ترسن كو بفروشن أم ترسن كو تركن زا شبكن أم ترسن أفنا أفنا جماعتي ترسونك جاوجي نفسها خطابي ترسونك آية أفجي ترصيبي هنا نقلنا هواجسنا بشأن الأمر. الأحداث الأخيرة بسوريا ليست الأولى ولن تكون الأخيرة ومن المحتمل أن نشهد استفزازات جديدة. فيدان عن الاتفاق بين أحمدكو والجنرال مظلوم عبدي مقترحنا للإدارة الجديدة هو إعطاء الكرد السوريين حقوقهم. يعني حق هاي كردة لأول مرة بتاريخ تركيا اعتراف كيف حق كردة حقوقهم وهذا يحظى بأهمية كبيرة لدى تركيا. قالك مهتمة ترك قالك مهتم بيتشتي هنا بيجي فيدان شد بيجي دبي أم صار اتفاق أحمدكو وجنرال مظلوم عبدي بيجي مقترحا للإدارة الجديدة أو يعني بيجنا أحمدكو يعني أم تتمصحين كنت حقي كردا بديوانا شما لأنه قالكي قرنقا بو تركي تركي قالك جارة قرنقا حقي كردا تسوري ده يا ولا حرام افنا ابن السياسي. المهم وزير الخارجية التركي فيدان من الضرورة إخراج جميع العناصر المسلحة المتورطة في الأنشطة الإرهابية داخل سوريا من المعادلة وعودة جميع السكان إلى الحياة الطبيعية. طيب كيبون متطرف؟ كيبون متطرف كيبون معناه كتا شتيتبون يهي بيناموس معناه شتيتبون أفنا نها أوجي وتبريكش شتيخوا جبركو قرارك الدولي وورينها كو شر شتابكن. طبعا قسمك جي ايكو. Tabi'ê Şera in ê ku dengê kêm kim çikekî ê tabi'ê Şera ê ku muteterif bi rastî jî ku şê şeq bûne û qismên Tirkê kî bûn mane Hemzat û Emşat û Gemşat û û ev nabûn ê ku çûn şer kirin û alem dikuştin û ew na. Fe ew jî wê ji meselê baz dê ku meselê irhabîya wana kê nexist wê xwe de wê ji meselê derxê. Careke Tirkiye em ê bêjin Wezîr Xaricîye Tirkî Sûrîye bihace île musaedet duwel mucawîre wel mujtema duwelî. Munezemat irhabîye tuhawil istiglal el-weda fî Sûrîye. Munezemat irhabîye yanî huwa delo cêş el-wetenî جماعة العمشات والقمشات والحمزات والبمزات والقمزات والعنزات هذول هم اللي قاموا بالأحداث الأخيرة اللي حصلت في منبج وحصل أيضا في الساحل السوري والسرقات والقتل باعتراف أحمد الشرع باعترافهم هم صح ولا لا؟ هذول كلهم تابعين للدولة التركية يعني يعني على طيب منظمات إرهابية تحاول استغلال الوضع في سوريا وهذا ما تطرقنا إليه خلال زيارتنا لدمشق بحثنا في دمشق الاتفاق بين قسد والحكومة السورية ونقلنا هواجسنا بشأن الأمر. الأحداث الأخيرة بسوريا ليست الأولى ولن تكون الأخيرة ومن المحتمل أن تشهد استفزازات جديدة. فيدان عن الاتفاق بين شرع وعبد شاهين مقترحنا للإدارة الجديدة هو إعطاء الكرد السوريين حقوقهم وهذا يحظى بأهمية كبرى لدى تركيا. وزير الخارجية التركي فيدان من الضروري إخراج جميع العناصر المسلحة المتورطة في الأنشطة الإرهابية داخل سوريا. والله بدك تطلع العرب السنة كلياتهم معناته من سوريا، لأنه كله كان يحرض وكله كان عناصر متطرفة سواء على وسائل التواصل الاجتماعي ولا في الداخل ولا الفيديوهات اللي شفناها، معناته العرب السنة كلياتهم متورطين وكلهم إرهابيين. حقيقة هاي حقيقة، مو كل طبعا اللي كانوا يطلعوا ويحرضوا على القتل في الساحل والانتقام والأمور هاي كلها. وفي آلاف الفيديوهات اللي راح تصل للحكومة الألمانية قريبا. طبعا صدر قرار من الاتحاد الأوروبي وعلى رأسهم ألمانيا بأنه أي حدا كان محرض حتى ولو كان حاذف الفيديوهات تبعيته محرض على الجرائم اللي حصلت في الساحل ضد الأخوة العلويين سيتم ترحيله من سوريا مباشرة، سيتم ترحيله من سوريا مباشرة الآن. طبعا الخط الساخن والإيميلات كليتها موجودة ونشرناها على صفحاتنا بشكل كامل. أنا بالنسبة إلي عم ببعت كتير فيديوهات بالأسماء وبالصور وبالكذا من الناس اللي عم تطلع وخصوصا على المنصة هاي. أتمنى من الأخوة كلياتهم كمان يتعاونوا بهذا الموضوع، وأي لايف بتشوفوا فيه تحريض على القتل أو العنصرية أو تأييد لأحمد الشرع والحكومة الإرهابية الموجودة في دمشق، إرسال تلك الفيديوهات بشكل مباشر للإيميلات والاتصال بأرقام التليفون اللي نشرناها في التليجرام. أرجو من كل الأخوة مباشرة عدم التردد، لأنه أي حدا سيتم سحب الإقامة منه مباشرة وإرساله مباشرة إلى سوريا، وهذا قرار مهما كان سينفذ. فلا خذوا الموضوع بجدية. فهؤلاء الأبواق اللي بيطلعوا على المنصات حاليا وبيأيدوا فيها أحمد الشرع ويأيدوا فيها حكومة ساسوكي، مباشرة تاخذوا الإيميل وتبعتوه بالفيديو قصير طويل شو ما كان، تبعتوه على الإيميل اللي خصصته المخابرات الألمانية اللي مشرف على هذا الموضوع عن طريق البوندستاغ أيضا مباشرة لهم، وستتم ضدهم إجراءات مباشرة. أي شخص بتشوفوه كلامه تحريضي، فيديوهات قديمة كمان بيمشي الحال، أو حسابات حتى أنت يعني مثلا بتعرف أنه هذاك حكى وتم مسح الفيديو أو كذا، مباشرة كمان ابعت هن المخابرات تتحقق بهذا الموضوع وتطلب من شركة التيك توك كل اللايفات أو الفيديوهات اللي صدرت من هذاك الشخص، حتى لو مسحها ما بقى يفيد، حتى لو مسحها. وملزمة شركة التيك توك وشركة اليوتيوب ووسائل التواصل الاجتماعي تقديم كامل المعلومات، لأن المسألة فيها إرهاب هنا. فأرجو من جميع الأخوة دائما مراقبة كل اللايفات، وأي حدا يقوم بالتحريض على القتل أو يؤيد حكومة دمشق الآن مباشرة إرسالة بأنه الشخص من دون ما تعلق، حتى ما يحتاج أنك تعلق، لكن إذا عندك معلومات بالاسم والعنوان وهي كمان مفيد جدا، راح يسرع العملية. على كل طبعا. Cara ewil ez ê qesdan bi erebî got ev nazê niha bi kurdî careke tirk em ê deng kin. Taban ewel netîcê do pêrekê û wexta zer ketime ser gesta û milayê bi jî vekir min ji we re got. Min got ewa hûn ebadê vî îtîfaqa ku çêbûyî hûn nizanin çi ye. Netîceyê wê nake bes çend rojekê biz rawestin û hûn ê bînin wê çi netîcê ser mustewa duwelî û îqlîmî jî derkevin. Ewel dewlet ewel dewlet netîca wê nake serê derket niha Tirkî bû. Ewel dewlet netîce derket Tirkî bû. Yanî wezîrê xarîciya Tirka ku cara ewil de behsa mafê Kurda li Sûrî bike û lazim e mafê Kurda li Sûrî bidine wana, ev încazeke gelek gelek mezin e. Ji ber ku dexteke duwelî wê werê ser wana. Dexteke duwelî gelek mezin wê werê ser Tirka û ew zanin vî tiştê hana. Ji ber wilo cih de çû Şamê. Piştî ew îtîfaq çêbû, ew bi hevdu rûniştinê bi hevdu re çêbûn, yekser çû Şamê û bi wan re rûnişt, ka em ê çi kin, çi nekin, keza û ew na. Wet'ê wan gelekî di xeteriyê de ye. Taban niha min ew tesrîha Fransî jî ji we re derxist, bes henek bû bi rastî. Niha em ê hinek tişt nabêjin li vê derê. Beyana Meclis el-Emn حول الأحداث الأخيرة في الساحل السوري. Beyana Meclis el-Emn em ê guhdar lê kin bi hevdu re û em ê zêne wê çi netîce çi netîce ji cem we derketiye. فهناك جلسة حول أحداث الساحل السوري. مكافحة الإرهاب في سوريا ويعرب عن قلقه, قلقه البالغ إزاء التهديد الشديد الذي يشكله المقاتلون الإرهابيون الأجانب ملاحظا أن هذا التهديد يمكن أن يؤثر على جميع المناطق والدول الأعضاء ويحث مجلس الأمن سوريا على اتخاذ تدابير حاسمة للتصدي للتهديد الذي يشكله المقاتلون الإرهابيون الأجانب ويؤكد التزامات سوريا بموجب قرارات مجلس الأمن ذات الصلة المتعلقة بمكافحة الإرهاب وخاصة القرارات 1267 1989 للعام 2011 2178 للعام 2014 22 53 لعام 2015 23 96 للعام 2017 وتلك المتعلقة بالحالة في سوريا. ويحيط مجلس الأمن علما بإعلان السلطات السورية المؤقتة بأنها أنشأت لجنة مستقلة للتحقيق في أعمال العنف ضد المدنيين وتحديد المسؤولين عنها. طيب ez ê ez ê tiştekî ên me bîra we niha. Ev çiqas e min ji we re dibêjim Ehmed Şera, Ehmed ku û çendeke ê pê re mecbûr in werine aliyê me û em û wana bi Ehmed ku re şerê vayê dî Tirkiyê bikin ê muteterif. Û min ji we re got navê wê nakî sisê bê ye. Tê bîra we ne wilo? Min got ew ji ber ku a sisê a çû ino em şerê Ehmed ku bi xwe bikin. Na Ehmed ku mecbûr e werê aliyê me û hemû tiştê me jî qebûl bike ji ber ku ava serî wî nake dikelênin. Fe mecbûr e wê niha werê aliyê me. Meyzênin çi dibêje Meclis el-Emin. أحداث الساحل السوري. مكافحة الإرهاب في سوريا ويعرب عن قلقه, قلقه البالغ إزاء التهديد الشديد الذي يشكله المقاتلون الإرهابيون الأجانب ملاحظا أن هذا التهديد يمكن أن يؤثر على جميع المناطق والدول الأعضاء ويحث مجلس الأمن سوريا على اتخاذ تدابير حاسمة للتصدي للتهديد الذي يشكله المقاتلون الإرهابيون الأجانب ويؤكد التزامات سوريا بموجب قرارات مجلس الأمن ذات الصلة المتعلقة بمكافحة الإرهاب وخاصة القرارات 1267 1989 للعام 2011 2178 للعام 2014 22 53 لعام 2015 23 96 للعام 2017 وتلك المتعلقة بالحالة في سوريا. ويحيط مجلس الأمن علما بإعلان السلطات السورية المؤقتة بأنها أنشأت لجنة مستقلة للتحقيق. Yanî Ehmed ku lejnek çêkir. Ez bi erebî naştexlim birayê ezîz, ez bi erebî naştexlim. Ev na beriyan hem behs kiriye, ez tiştê nû nabêjim yanî nû wê çi çêbî. Yanî Ehmed ku mecbûr e lejnekê niha çêkê û bineqênê ev mere ye û evana û ev ne û tedhiyê bi hineka bikê no ev bûn êm ev meclisa re û ew nakê çêkirin. Ji ber ku hukm bikê wê çilo Ehmed ku hukm kê. Ehmed ku wê çilo hukm kê û ew ne ku newlo bê hukm nakê. Taban kî yê herba irhabiya vê cekê li vir Sûrî de kî yê êm û xewela bi herba irhabiya. Tê bîra we beriya teqrîben sal û nîvek bû du sal bû wexta ez cem vê dîtirkê derdiketim û wexta min got yê de got ji me pirsî ew ne. Min got yê de min got ê muxewele bes ku şerê terorîsta irhabî ya bike Sûrî de Amerîka ye. Min got yê de teqsîma wana kê wilo bû. Rûsya di qebêna xwe wana de diqima wexta li Şengahayê rûniştin Obama û Putin wilo hate qesmandin. Tê şerê Ketaîbê vayê dîtkê û em şerê Tenzîm El Qaîde bikin. Û heta min jê re got min got Amerîkî necihîn û karîbûn DAIŞ'ê bidine erdê bes Rûs feşilîn. Rûs nikarîbûn muarada Sûrî bidine erdê û ew tewkîl ji wa re bû. Ji wê meseleha. Taban piştî wê nakê bi fitreke nekin yanî kin ne gelekî dirêj. Derketim min ji milet hemû kê re got û min ne carek û du car û sê car û çar car û pênc car û şeş car jî min got muxetet nameşê illa ev êhanakê ê reş ê ku Tenzîm El Qaîde ê ku terorîst Xerbî Furat hemû kî bistênin mentiqê hemû kî bistênin. Hecmek heye hesabatê wehmî gelek ketine tê de. Hecmek ser sefhê heye. Ala kulin hesabatê wehmî gelek ketine tê de. Çi bikin nikarin nikarin. Çi bikin nikarin tiştekî bikin. Ala kulin. Fe ev xuta hana wilo ye. Çilo wê şerê wakin, çilo wê parçekin, çilo wê muxetetê xwe hemûyî meşin ku ne biriya ku hemû bibê Tenzîm El Qaîde û Tenzîm El Qaîde kî muxewele şerê wê nake bike Tehaluf Duwelî û Qesed e. Ji ber ku Qesed bil esas avakirina wê nakî ser ji bo şerê irhabê bû. Şerê irhabê bû. Em ê kemilênin teqrîra xwe ana min ji ewil de vegerîn çêtir. أحداث الساحل السوري. مكافحة الإرهاب في سوريا ويعرب عن قلقه البالغ إزاء التهديد الشديد الذي يشكله المقاتلون الإرهابيون الأجانب ملاحظا أن هذا التهديد يمكن أن يؤثر على جميع المناطق والدول الأعضاء ويحث مجلس الأمن سوريا على اتخاذ تدابير حاسمة للتصدي للتهديد الذي يشكله المقاتلون الإرهابيون الأجانب ويؤكد التزامات سوريا بموجب قرارات مجلس الأمن ذات الصلة المتعلقة بمكافحة الإرهاب وخاصة القرارات 1267 1989 للعام 2011 2178 للعام 2014 22 53 لعام 2015 و 23 96 للعام 2017 وتلك المتعلقة بالحالة في سوريا. ويحيط مجلس الأمن علما بإعلان السلطات السورية المؤقتة بأنها أنشأت لجنة مستقلة للتحقيق في أعمال العنف ضد المدنيين وتحديد المسؤولين عنها ويدعو إلى إجراء تحقيقات سريعة وشفافة ومستقلة ونزيهة وشاملة تماشيا مع المعايير الدولية لضمان المساءلة وتقديم جميع الجناة إلى العدالة. ويجب على السلطات السورية المؤقتة محاسبة من ارتكبوا عمليات القتل الجماعي هذه. ويلاحظ مجلس الأمن أيضا قرار السلطات السورية المؤقتة إنشاء لجنة للسلم الأهلي. ويرحب مجلس الأمن بإدانة السلطات السورية المؤقتة علانية أحداث العنف ويدعو إلى اتخاذ مزيد من التدابير لدرء تكرارها بما في ذلك العنف المرتكب بحق الأشخاص على أساس الانتماء العرقي أو الديانة أو المعتقد وحماية جميع المدنيين في سوريا دون تمييز. ويؤكد مجلس الأمن كذلك أهمية عمليات شاملة للجميع وشفافة للعدالة والمصالحة من أجل إحلال السلام المستدام في سوريا والحاجة الملحة إلى تلك العمليات. ويدعو مجلس الأمن إلى تنفيذ عملية سياسية شاملة للجميع يقودها السوريون ويمتلكون زمامها وتيسرها الأمم المتحدة وتستند على المبادئ الرئيسية الوارد بيانها في القرار 2254 للعام 2015 ويشمل ذلك حماية حقوق جميع السوريين بغض النظر عن الانتماء العرقي والديانة. وينبغي أن تلبي هذه العملية السياسية التطلعات المشروعة لكافة السوريين وأن تحميهم جميعا وتمكنهم من تقرير مستقبلهم على نحو سلمي ومستقل وديمقراطي. ويؤكد مجلس الأمن من جديد أهمية دور الأمم المتحدة في دعم عملية انتقال سياسي يقودها السوريون ويمتلكون زمامها، ويكرر الإعراب عن دعمه لجهود المبعوث الخاص للأمم المتحدة في هذا الصدد. انتهى الاقتباس. ستصدر هذا البيان كوثيقة من وثائق مجلس الأمن تحمل الرمز S على PRST على 2025 على 4. طبعا قرارات مجلس الأمن ملزمة، يعني ev tiştê ku gotin niha lazim e binefizênî. رفعت الجلسة. Yani destûr mestûr ev tiştê ku derxistinî hemû jî heqê wê nake firingeke û ti ehemiyatê wê nîne. طبعا تصريحك شيخ لاهور جنگي الطلباني هي هناك وجود علاقة بين رئيس المرحلة الانتقالية في سوريا ورئيس وإسرائيل. تصريحك قال لك مهمة أميزن شيخ جنگي نوكا بيحساها رز احترام جرى. طبعا شيخ لاهور جنگي طلباني هناك وجود علاقة بين الرئيس المرحلة الانتقالية في سوريا وإسرائيل للحفاظ على الكرد والدروز. شفق نيوز، طبعا صحيفة شفق نيوز نشرانية. قال الرئيس المشترك السابق للاتحاد الوطني الكردستاني الشيخ جنگي طلباني في حديث لبرنامج المقاربة في رمضان على محطة دجلة وتابعت شفق نيوز أن الولايات المتحدة الأمريكية لم تعترف حتى الآن بالحكومة السورية الجديدة، مشيرا إلى أنه من المستحيل أن تسلم قوات سوريا الديمقراطية قسد سلاحها للإدارة السورية، كما أن اسم قسد كانت فكرتي أو تبيجي فكراوي بو يعني بلكي نزعل حتى لا يكون اسما كرديا بحتا. وتابع طلباني أن التستر على القتل الجماعي في سوريا أمر لا يجوز، كاشفا عن وجود علاقة بين الشرع وإسرائيل للحفاظ على الكرد والدروز، في إشارة إلى التحركات الإقليمية المتبادلة لحماية الأقليات. كما لفت إلى أن التغيير في منطقة قد بدأ بالفعل في لبنان وسوريا، وينبغي الاستعداد لتحولات كبرى قادمة. وفي السياق الكردي أفصح طلباني عن أنه كان أول شخص عراقي أسس علاقة مع كرد سوريا، مشيرا إلى أن مظلوم عبده لم يمنح الجنسية العراقية بل حصل على جواز سفر عراقي فقط. وعلى صعيد العلاقات بين بغداد وواشنطن ذكر طلباني أنه نقل إلى الإطار التنسيقي حكومة السوداني يعني الإطار التنسيقي رسالة الأمريكان غير مباشرة، مبينا أن أمريكا تنظر إلى العراق على أنه مجرد آلة لاستصدار الأموال لإيران. وأردف بالقول العراق دفع إلى جبهة إيران، في حين لا تحب إدارة ترامب اللعب أو التراجع عن مصالحها. كما كشف أن الأمريكان أبلغوهم بوجود عقوبات شخصية على شخصيات ومؤسسات عراقية. وبشأن الحشد الشعبي أوضح طلباني أمريكا لا تسمح بوجود قوة تعتبرها مصدرا للتهديد، منوها إلى أن واشنطن تريد إخضاع الحشد الحكومي للحكومة الاتحادية أو استبدال الحكومة بأخرى قادرة على السيطرة عليه، مشيرا إلى أن السليمانية في نظر أمريكا محسوبة على محور المقاومة. نباشف أري. واختتم طالباني حديثه بالتحذير من مشاكل كثيرة سيواجهها العراق إن لم نكن حذرين، مشددا في الوقت ذاته على أهمية تحصين الوضع الداخلي الكردي والعراقي تحسبا للتغييرات المقبلة. طبعا من نامك شيان بريانها شش حفت معها بوش بريجنها مقوتوانا إنه العراقي تقيناك قالك مازن هيا وتقيناك و شركي دجوار قالك يتشبد نقبينا حشد الشعبي وانادا وكرد جي معني نبي ونها إيراني حركة قالك قالك خبيسكي كو جارك دي تركي داعش تدا تشيكي آن تشتنا دي وكداعش كود جارك تركي دا عراقي دا تشيب وتقيناك قالك خطر بون جي سر كردا قالك قالك مازنا وي وقتي من حمو شياند فانها لاهور شيخ جنگي جي نفسها واشتغاليات بيجي وتبيجي مشروعي وانا كيف المنطقة حمو كده دا سبيكر سواء سوري ولبناني وعراقي ومنطقة حموجي وال دبردشي. طبعا افنا قلتني فرنسي جينها وقت كي تركي مترجمة غلط من قصدا ولو كان محنكي. الناطق الرسمي بزمن وزارة الخارجية الفرنسية كريستوفان لومون: أعمال العنف في الأيام الأخيرة في غرب سوريا تثير قلقا عارما. أدانت فرنسا بأشد العبارات الانتهاكات التي تعرض لها المدنيون استنادا إلى طائفتهم، والانتهاكات التي ارتكبت إزاء المدنيين في سوريا هي بالفعل مرفوضة، وأن موقفنا هذا في هذا السياق ثابت ومرتكبي الانتهاكات والمسؤولين عنهم يجب إدانتهم ومعاقبتهم. كامل يقهداركن وزناب فرنسي جوار ترجمين. Avant tout, souligner que les violences de ces derniers jours dans l'ouest de la Syrie sont extrêmement préoccupantes. La France a condamné avec la plus grande fermeté les exactions qui ont frappé les civils sur une base confessionnelle. Les exactions perpétrées contre les civils en Syrie sont proprement inacceptables et notre position dans ce contexte reste inchangée. Les auteurs et les responsables doivent être condamnés. Les autorités intérimaires syriennes doivent faire en sorte que les enquêtes sur ces crimes soient conduites de manière indépendante et impartiale. Et c'est le sens du message qu'a partagé le ministre de l'Europe et des Affaires étrangères avec son homologue syrien mardi par téléphone. Nous prenons également note de l'annonce par les autorités intérimaires syriennes de la mise en place d'une commission d'enquête et d'un comité de la préservation de la paix civile. Notre position sur ce sujet est constante et exigeante. La France rappelle son attachement à une transition politique pacifique et inclusive, à l'abri des ingérences étrangères qui garantissent la préservation du pluralisme ethnique et confessionnel de la Syrie, seul moyen d'éviter que le pays ne sombre dans la fragmentation et dans la violence. Elle ne ménagera aucun effort dans cette perspective. طبعا ردة فعل الدولي واضح قالك يجي اف تقريبا اهم اخبارنا طبعا اخبارنا قالك قالك مهمن وكما قلتي عالمي حموجي نها بري خودي قصد وافنا نتيجاكو او تشتي تشيبوي طبعا الفيدري احمد الشرع قالك زعيف دبي دفي جنيفي قواتي خو خلاص ببي وجفايكو آلية تركا جوي متطرف وانا كي حموكا خلاص ببي ومسألة جيرك قالك قالك زحمته يعني ضري البيشاوي تاني هنا يا اما جارك دي تركي اجوارد بيجم ويفقري قلابي وشاشكي وبي تنظيم القاعدة وشفي مسألة حموكي داركفي ويا اما مجبورة وري آلية قصدي وقصد بالدرياوي طبعا نافيوي احمد قوي حكم كي بناف وقصد يسيطر يسر سوري حموكي حموها جبوي زاني بناف مرحلة شارع ما بحساوي ناكي كر افتشتها تشبي بالنسبة خوش كبراني بريز ايكو دبيجن عفرين او اتفاقات شيبوي تنقى بين احمد كودا وجنرال مظلوم عبدي بندي واضح وصريح تذهبوا انه عفرين لازم وري سلمانتن حقيقة شافا وفي اول جارز فينا كده بيجم يعني نولو بشكل بس لازم عفرين شطا احمد كوجي حموكا درخي ووري سلماندن اهلي وينا وقصد بهفدوره تعليق فكن براياس تعليق فكن غمناك أظن حساباتي بينا مساكتنا تيدونا بس مشكلة هنا فكن ف مجبورة أحمدكو نها كار بكي أحمدكو نها مجبورة كار بكي إنه عفريني فقريني تسليم كي حسب اتفاقية وانا نا بترول هيا ونا جنم هيا ونا آف هيا ونا كهرباء هيا ونا تشتك هيا حتى أحمدكو واتشكي خوا ننفذيني طبعا او تشيكا دستوري جي دركتها او نبكي فاوي احمد كو دركت او جماعتي ويناك او دستورينها درخستنونا فمجبورا نها بيشيا ويناك افتشتي هناك كو بما بخوازي بميني دي حكم دل سوري لازم او اتفاقياتي نقبناوي وقصد ده بنفذيني مجال تدنينا مجال تدنينا دفي ورنا نفذاندن يكجي أهل عفريني ومهجري ويناك حمو فقرني دا شتا إيتي دواونا حمو دركفن جبركوي شري شتا وري كرنها أحمد كو بخوشي وشري واكي وتحالف دولي جوي شري واناكي حموجي حتى يلسري كانية وجريس بي حمو حمو أزبحس خطابات بيجم عفريني أزبحس حمو مناطقاتكم اتفاقية واولوية مجبورة أحمد كو جي بيجي تركا دركفن مجبورة بيجي واناكي دركفن مجال تيداني نافنا وديت جهدت شلو بشتي او اتفاق تشيبو هكان فيدان ورئيسي مخابرات وانا حمو هاتنا جمع احمدكو دهو يرو جميبون جدهو في جميبون وحتى مجبور ببيان درخست وحقي كردا طبعا الفيدري وقتها بيجتا ام كيفامتي انه اف مذكرن بنقبنا قصد وحكومتها سوري أفنافي إرهابي سر قصدت إهلاندن نما كاري أكثر كي بيجي والله قصد إرهابية عن باكاكين عن فردة عن وردة نما كاري أفنا صفة بوي توقيع إرهابو كي اشتغال يدهو وبير وبريوينا كي وقت صدرت كدما كيستاجي تي بيراوي وقتها ما افتشتي هناك مش ملا تحمو كي رد قوتن متقوتوا. Feyda ku di vê îtîfaqîya ha de, feyda ku di vê îtîfaqîya ha de wê ne niha wê xuya bê û hûn ebadê wî yê siyasî hûn nizanin. Ji ber wilo hûn gelek ji we hûcûm dikê. Ji ber ku hûn çi hûn li binûdê wê tenê dimeyzênin li wê tenê dimeyzênin û heya we ji ebadê siyasî û ê duwelî wê çi eks werî. Ji ber wilo ez gelekî mebsût bûm ê min. Fenha hûn netîce dibînin û roj bi roj wê netîce zêdetir jî bê. Wê roj bi roj wê niha netîce zêdetir bê. Taban îro ez tema wedayê fikrî naterhênim. Me ji xwest bes em va meselê exbara wana bêjin. Mît ketine herekê de bi tiştekî ne tebîî. Li hemû weşana dibînim, li ser tewasul îctîmaî, di nav çeta de, li wê derê hemû Mixabin gelek hê jî gelek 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 jî ededeke gelek gelek mezin ji kurdê me jî ketine lîstika mîta de û şerê bi taybet de û heya wan ji xwe nîne jî. Ji ber ku çima dibînin çend şexsiyatên hene tiştê ku dibêjin ew jî vêca çin bela dikin wewna bes wext divê ew jî hemû niha dîsa vegerin. Evna daîmen bûyiye Bûye nimûne ji me re çiqa ku tiştek derdikeve ku serkeftina Kurda tê de bê mît xwe dilivênin û karê xwe dikin gelek jê dikevine leystika mîta de çend rojek di bihorê keza wena miletê me divegerê. Miletê me ê ku bi xeletî ketiye lîstika çeta de û şerê bi taybet de gelek jê divegerê, cih de divegerê piştî ku dibînê ku newlo ye û ev tiştê hena ne rast in û gelek caran me gelek di ciha de ev tiştê hena dît. Taban niha gelek derdikevin çi dibêjin dibê bila Qesedê an general seqf metalibê xwe bilind bike. Yanî dawa heqê Kurdî bike, dawa Kurdistanê bike. Taban ev jî lîstikok e, lîstikokek e. Mîtê Tirka me defişêniyê de û ev fikrê hanekê neşir kiriye niha ino wexta teleb telebatê seqf metalibê xwe jî bilind bike wewna dikevê çîka Tirka de li vir. Tirk karin vê careke Tirkiye şerê me bikin wana wê bê mesela wana kê ev nakê ku dixwazin em min qewmiyê me tehdîd bikin wana wê kevê mesele newlo de. Ya herî muhim ya herî muhim em li dû va tiştê hanakê neçin. Qiyadek heye û qiyadeke heye wê ji hemû tiştî heye dinyayê de çi dibê. Û xitwatê wê jî gelekî mehsûb in. Xetewatê wê gelek mehsûb in. Nava ji min re kitibên, ana qesda min kesek e, ez behsa fikir dikim. Di heyata xwe de min hicûmî eşxasa nekiriye. Kî bê jî, hevalê rêxistinê jî bê û apûçiyê bi sed dehsala jî bê, te fêm kir ji min re ketiye lîstika mîta de. Ê min ji min re ketiye lîstika mîta de. Ne muhim e navê wî kî bê. Heta yekî ku bê ez apûçî me û ev 20 salê min e û min pênc zarokê xwe jî şehîd dane û ew jî pênc cara jî birîndar bûye û hatiye Ewropa û va tiştê hinekê dibêje bi nisbê ji min re mîta. Berjewendiyê mîta dimeşênî. Ez netîcê dimeyzênim, ez li fikir dimeyzênim, ne muhim e ji min re nav. Ji ber ku ez zanim mît çilo kar dikin û çilo şexsiyata bilind dikin di nav milet de û dûv re Piştî wextekî gelekî dirêj wa şexsiyata bi kar tênî. Wexta karê wê nakê li jêr re lazim bî. Fe evê ku tên niha ku muhawele dikin menatiqiyê çêkin. Wela mîsal ez ê bêjim. Yaw kes li serê kaniyê napirsî û ehlê serê kaniyê gelekî diezibin. Û ji derve mane û hemû koçber bûne û penaber bûne û di muxeyemata de ne û kes ehlê divê em ehlê ka serêkaniyê li halê xwe dextê ser îdareyê bikin û lazim e em serê ehlê serêkaniyê ku heger îdare metalibê me pêk newênê em li halê xwe şer bikin an em tiştekî bikin ku em karibin em serêkaniyê rizgar bikin. Ev tiştê ku çêdibe qebûl nabe heta niha. Min nemûne ser serêkaniyê aniya ji bo ku kes tiştekî Tirkiyê hesêb neke. Li vê derê ev nake kî li vê navê navlo dike? Meyzêna şeqekî di navê Kurd, Kurda çêdibe û dijî îdarê û dijî quwatê qesed bes bi rengekî atîfî. Bi rengekî atîfî wilo çêdibe. Û ev bizzat ev bizzat karê kî ye? Karê mîta ye. Ji min re nebêjin. Ez bo bavê min jî derkevî û va ştexaliyê wilo bêjî ez ê wî rasen xime sefê mîta de. Ê ku li parçebûna miletê Kurd digerî. Bi ewatifê miletê Kurd, bi êşa miletê Kurd li wir digirê ji bo ku parçebûna Kurda çêgê ew ji mîta jî pîstir e. Ew ji mîta jî pîstir e. Û gelek dibînim aswat wilo derdikevin. Ha, gelek aswata ez dibînim ser Twitter û ser xeyra wêna û ewna. Dibê em miletê Serêkaniyê lazim e em xwe bidine hevdû û lazim e em dextê li îdareyê bikin û em dextê li cênêral bikin ino çima em ji bîra kirine. Ji dêla ku tu quwatê xwe bişiyênî û û Reqayê û li Dêrezorê wana ji wir bikişêne bila herine serê kaniyê rizgar kin. Meyzêna we hedef dît li ku derê ye. Bes behsa Dêrezorê û Reqayê kir, lazim e bikişênin û herin li cihekî Tirkê şer bikin, zanibe ev daxwaza mîtê Tirka ye. Hemû mişkila Tirkî û çetê wê ne Dêrezor û Reqa û bitrol e. Ew mentiqe ye. Ji ber ku te ji destê Qesedê derxist, te Qesed fetisand. Te zeîf kir. Nema karê dextê li ey cîhetî bikî. Seqf metalibê wê nake jî gelekî kêm dibin. Dêrezor ku ji destê me derket ew mentiqe û ewna zanibin Rojava hemû çû. Çima? Meyzê na ez ê tiştekî ji we re bêjim. Ê Beşar el Esed da erdê Qesed bû. Ê Beşar el Esed da erdê Qesed bû. Ne ne Îsraîl bû ne Amerîka û ne xeyrî wê teban. Çima? Ji ber ku petrol û genim û hemû tişt serê qeta kir. Zeîf bû, zeîf bû, feqîr bû, zeîf bû, nema karîbû tehmûl bike. Wexta derbatê Îsraîl û wanakê ser Îranî ya û ser vayê dî Tirkiyê hatin wî timam kir. Nema karîbû xelas wê çi alem nikarî bi 4 dolara di mehê de, 5 dolara di mehê de ratib bieyşê ewna û wê xela ku çêbûbû ewna. Nema karîbû ebeden. Heta Rûsya jî pê stinzaf kir. Rûsa jî nema karîbûn pera bidinê de. Careke dî ez ê bêjim, ev ê derdikevin û dibêjine te, bila Qesed xwe ji Reqayê bikişênê û ji Dêrezorê bikişênê û herê şerê li serê kaniyê bikê, li Girê Spî bikê û wê derê ji me re rizgar bikê, ma çima em di mentiqa dî de ne, ew bercewendiyê mîtê Tirka ye, ew mît ku rê mîta ye, ew kî bî? Ew mît ku rêmîtayê ekîd ev ne. Ji ber ku tirk û ereb û hemû jî hedefa wa hemû jî te dît ew hifil derxistin û evê dî û sedê qereqozan û sedê tişrînê û hemû hedefa wan a kê çi ye? Bes ku em karibin bitrolê ji destê kurda derxin xilas. Nema ehemiyeta wan a kê gelek jî heye û nikarin ti dexta jî bikin û hikûmeta şer û ew nekê wê pere pê re çêbin wê wed'ê wê nakê gelek baş bê spas biraya Mîr wê wed'ê wan nakê gelek baş bê û ew na û ew ê museytir bin û wî wextî rojava hemû jî diçê ji ber ku tu nema karî dawa tiştekî bikî. Vê nuqtê xweşik fêm bikin. Û ez zanim hûn fêm dikin ji min. Min navê cih nedîtirkê negot ji bo hûn nebêjin wella ew na qesda wî em in û ew na. Meyzêne tiştekî dî jî ji we re bêjim ji bo hûn zanibin ê seyterê ser Reqayê dike û Dêrezorê ne Kurd in. Erê qesede bes ne Kurd in. Hemû eskerê wa yê Ereb tê de ye. Yanî heta wa jî bikişênin ew Erebê henakê belkî ne hûn şer nekin ji bo te ji bo Serêkaniyê û Girê Spî wana jî. Bes ma ezalik hûn vê lîstika gemar û pîs dikin. Çima hûn vê lîstika gemar û pîs dikin? Ji ber ku mielimê we ê mît malûmat daye we. Niha gelekê wê derkevê wê bê ya we ez nemît im. Erê tu nemît î. Bes fikrê mîta kete serê te de ji alîkî dîtir kî. Yanî ez ê bêjim ew mît çilo çolê. Ne bi dorûrî qurbana mîr spas. Ne bi dorûrî ku tu mît bî. Bi şeklekî mubaşir. Bes kafiye ku tu ker bî. Ne dorûriye ku tu mît bî. Ne ku bi dorûriye niha hevalekî min hebê tabiî mîta bî. Hevalekî min hebê tabiî mîta bê û gelek nêzîkî min bê wawna ew mîta û yekî mezin a keza wawna. Ew karê va efkara ji min re bimerqênê û ez derkevim ez serê biştexlim. Fe ne hemû kesê mît spas Lovan qurban. Ne hemû kes ne hemû kes mîta bi xwezanî û ne hemû kes ketiye şerê bi taybeta û xwezanî. Kafî weke min ji we re gotî tu ker bê, tu ehmeq bê, tu bergîl bê û tu bikevê karê mîta de bê ku tu bi xwe zanibî. Ji ber ku têkevê lîstikê wa de hesanî. Taban mît yekî piçûçik istihdaf nakin. Ekîd wê yekî piçkekî zanibê biştaxlî. Û serê kar dikin jî û destekê didinê de û dibêjinê de çilo şerê wa jî bikê. Yanî wê derkevê wê dîfaa qediya kurdî kê, wê dîfaa wê şerê tirka kê, wê şerê çeta kê, wê şerê hemûkî kê heta merhelekê bigihê merhelekê ino cem xwe yanî sîqeta Cem Kurda sîqet gelekî pê çêbû û av na derdikevê şerê wa dike û bêrevaniyê dike û ereba pîs dike û terka pîs dike û heta merhelekê ji ber ku çima wê li wir di vê halê de wê sîqeta miletê Kurd bê gelekî. Niha vê ca wê vê belişê resaila me riqênî piştî wê na piştî wê fetreke dirêj wê belişê Ev resailê ku derdikevin niha. Weke meselen niha ku ev bûye niha modêl ev e du roj e ez dilahizênim. Qesedê çima xwe ji dêrê nakişênê û naçê ji me re serê kaniyê û girê spî naherrênê. Û wê nav milet de hemû vê cewê derkevin bexbexa û ê ku li vîna dimeyzênin ino yekî mamoste ye û mamostakî gelekî baş e û dîfaa kurda dike û fêhm dike û mamosta û mamosta û keza bergîl gelek in. Muesirî ne viyê kerê mezin û baweriya wa jî bi ştexaliyê wî hinekî tê û hinek jî êşa wa heye, êşa wa heye. Yanî feqîra dîtiya ji ser ehlê Serêkaniyê ye, dilê wî êşa ye, xaniyê wî çûyî ye, erdê wî çûyî ye, milkê wî na çûyî ye. Bi atîfî we na dixwaze welatê wî were rizgarkirin ne ku ew mîta an pîsa we na. Bawer kir ji vê mesela hana ê rast e ew siyasetê nizanê feqîro. Ê rast e çima em xwe ji wir û vî alî û vî alî sehb nakin û em naçin bajarê min ji min re muhimtir e. Ez ê çi ji petrolê kim. Eva meselê ku wilo têne leyîstkirin bi miletê Kurd. Gelekî divê em heyş xwe hebin û gelekî divê em birikizênin ser şerê bi taybet ku ser miletê Kurd jî bê çêdibê. Û evna gelekî muhim e. Ji ber ku ne her yekê werê dîfaa miletê Kurd bike heta welew bi sala jî bê mena tu evnakê welatparêz e. Na êm ez wilo hesêb nakim. Ê min ez karim ji we re bêjim yekî çiqasî dîfaa Kurda bike û çiqasî kar jî bike wew ne daîmen şeka min serê heye. Daîmen şeka min serê heye. Heta welew qomîtan jî bê, heta welew şerê tivingê kiribê jî û bi dûv re hatiye şerê siyasî jî bike daîmen tehtil micehra û tehtil şeke cem. Tebîeta min wilo ye. Ji ber ku ez ketime xwendina vî karî de û ez zanim çi kar tê kirin û çawa dibê jî. Ji ber wilo belkî hûn dibînin gelek jê hûn dibê xamida. Naam xamidim. Girtiye. Min hûn nikarî bigihê de rast e. Ji ber ku sîqeta min kesî nayê. Heqîqet jî. Ji dûr ji dûr ve karim te re kar bikim, çîk bikim, keza wana wexta ku eyî hereke min dît ez zanim temamen ino ev hereke hereka mîta ye, ev hereke herekeke kerîtiyê bû te kir, ev herek hereka hanake ji ehmeqî te kir. Ema hereka ku tu werê û tu mesela mîsala wexta dibê ya em erê Efrînê gelekî diezibin û çîk û ewna gereke meselan YPG û YPJ xwe bi herkên herin Efrînê meselan rizgar bikin û ewna. Ez lê dimeyzênim ino tu nahiyeka atîfî lê dimeyzênî û ev ne karê mîta ye bi rastî jî ino tu yaxî dixwazî Efrîn bi rizgar bibê û ez jî bi te re ma wan hemû jî dixwazin ewna. Ev na. Herekeke adî ye. Bes ebadê siyasî tu nizanî, tu nizanî ino mesela duwelî ye. Mesela ku em nikarin niha em herin şer bikin li wê derê û em tune bibin jî bi sebebê meselan xeletiyeke di wextekî xeyr munasib de. Meselan niha wext xeyr munasib e, tu vî ebada vana nizanî, tu insanekî feqîr î, tu li gorî wilo dimeşê li atîfa xwe wana. Bes wexta tu werê tu bêjê Qesed lazim e meselan sîlahê Amerîkî ya ji ber ku Amerîkî mene me mene dikin ku em şer bikin û em herin meselan Girê Spî ji destê vayê dî Tirkiyê derxin lazim e em şerê Amerîkîya bikin. Em sîlahê Amerîkîya bidine wan e. Li vir karê mîtakete tê de. Çima? Ji ber ku hûn dibînin ev bi sala ye Ereb û Tirk û ew nake temennî dikin ku Amerîkî derkevin an û em û em û Amerîkî xîlaf di neqebêna me de çêbibî. Li vir bû îşaret istifham gelekî mezin ser vê şexsiyê hana li cem me. Mîsaleke dî Tirkî. Bila Qesedê dawa lazim em derkevine muzahara em miletê Girê Spî û Serê Kaniyê hemû li Ewropa ji bo em dextê li ser General Mezlûm bikin xweşdêrê û Reqayê bikişênê yaxî bila herê Serê Kaniyê her biherrênê. Li vê derê îşareke gelek istifham mezin çêbû. Kî li dora Reqayê û Dêrezorê digerê û ev e ji hinga ku standinî heta niha ji xêra Tirk û mîtê Tirka û çetê wan e. Kî ye? Divê hûn daîmen hej mustelehata û herekata hebin û meqseda vîna piştî wê wê fikra ku didê çi ye? Ev ya muhim e. Wexta tu dawet kê dibê miletê serê kaniyê em hemû lazim e em derkevin û em dextê li îdara zatî bikin ji bo lazim e şer bikin. Li vê derê ez ê bêjim tu insanekî bi atîfa xwe dimeşê, tu nizanî ino mesela serê kaniyê wan e ke girîdayê ye esasen bi mufawadatê wa û bi Amerîka wan re. Fet insanekî cahilî bi siyasetê tu wilo dibêjê ne mişkile ye. Bes wexta tu bêjê lazim e xwe sehb bikin ji filan cihî û filan cihî û filan tiştî bikin û herin vî tiştî bikin ev bû karê mîta. We fêm kir? Çilo hûn karibin tişta ji hevdû derxin û ew şexsê ku li bêşiya te diştexilê wilo diceyîşênê hûn zanibin çi qesda vîna ye. Û ev hereke gelek derketiye ku meselê bikine manatiqî. Meselê bikine manatiqî. Niha gelek ehlê Serêkaniyê nakevine va çîrokê wilo de. Bes bi îtîbar ino Efrîn mezin e û Enekesê jî û cemaetê ku tê de wewna li îflasê xistin. Heqîqeten li îflasê xistin xelas. Îtîlaf Wetanî nema. Ehmed Şera îstiqbala wana kê nekir. Tirkê jî va wê nêzîk ji wê derê derkevin wewna kê çi Enekesê ma û heqîqeten niha em bêjin jî. Bi xedda nezer no partiyê Kurdan e û niza çawa hemû tiştî çî wa ma. Tiştekî wana kê nema illa ku Ew irtîbata wa bi mîta re kes karê bêjê min ino qiyadetê ena kesê ne mirtebit in mîtê tirka re. Li vir nabêjim qaîda şabî ena kesê ez behsa qiyadata dikim. Şek cem yekî heye ji hevalê ena kesê ino qiyadatê wana tabiî mîta ne û mecbûr in hemû tiştê ku mît ji wa bixwazin bikin. Taban tiştek heye cem mîtê tirka divê hûn zanibin ew ne. Ez tiştekî ên me bîrawa. Ew dubatê munşiq ji cêşê Sûrî. Di bîdayeta sewra Sûrî wana çilo tirka ew hemû cemidandin. Çilo ew cemidandin. Na na dubat ew dubatê hemû girtin û nehiştin yek ji wan kî xwe bilivênê û ew cemidandin xalis ên şiqaq dibû. Bi karê pîs. Bi karê pîs. Dubatê cêşa Sûrî exlebê xwe murteşî bûn, ereqçî bûn û pîs bûn û hemû kes zanî vî tiştê hene. Ez dibêjim gelek aj hemû ka we eskerî kiriye. We eskerî kiriye ne wilo ye. Hûn zanin dubatê ku ew na. Pîs in û şolê pîrekan e û bêşeref in û eraqçî ne û murteşî ne. Tirka çilo kir? Jinê wa û keçê wa nekî birin û pîsitî bi wa kirin. Û ew jî birin û pîsitî bi wa kirin û hemû ser wana kêse cilandin û li cem xwe hiştin. Fe ew tehdîd kirin hemû. Nema hiştin ev nakê nîhaîyen xwe biherkên en ey hereke bikin ille ê ew bixwazin. Tiştayên me bîra we beriya fetrekê wan e. Wexta mîtê tirka tiştin diseribandin ser filan kes keça wî, filan kes bi yeke pîs re. Tê bîra we wexta wilo kirin tirka. Wî wextî wilo kirin wana yek ji wa dişewitandin nema ji wa re lazim e ji bo wî vayê dîtirkê pê bitirsên birebên. Ê keta destê mîtê tirka de li gorî dîrasa min wana hemû ev kar pê kirin yek jî neberdan. Yek ji wana kê nikarê xwe nsîha bikê niha ille bi emrê wan e û yek nikarê xwe ey herekê jî bikê ille bi emrê wan e. Fe ev leyistikê şerê bi taybet û ewna diktoran min re ye pê re. Diktor ez bi rastî bi şor bêjim. Ev diktora bi min re ye bi şerê bi taybet re. We zanim çi esalîbê wê hene û çi herekatê wê hene û çawa dikin û ça exbes û eqzer muxaberata dinyayê de yê tirka ye. Ji ber ku muxaberatê dinyayê êdî tirkê va tiştê va esalîbê wilo kêm istixdam dikin bi rastî. Bes ê tirka lano imkaniyat cem wan nînin ê ê ê ê ilmî ha ez vê derê behsa imkaniyatê ilmî û aqilî dikim. Cem wana kê nînin esalîbê herî qizir istixdam dikin. Taban em zanin ino hemû dewletê dinyayê jî meselan Mossad jî istixdam dikir keçik û keza û ewna û gelek siyasiyê herî mezin li dewletê ereba wana kê dixistina fexde û ew dicenidandin bi mesailê cinsî û xêr exlaqî û tiştê wilo gelek ewna bes rengê ê ku mîtê tirka ji wilo gelekî pîstir e. Ji wilo gelekî pîstir e. Belkî ev muxaberatê te rê didî şexsiyekê dûwa tişt ne wilo istixdam bikin û ewna bes ê tirk na ne wilo dikin. Ne ino mesele mesele muxaberatî ye na. Keça wî dibin û pîsîtiyê pê dikin û vîdyo pê disecilênin. Keça wî ha dibin û pîsîtiyê pê dikin û vîdyo disecilênin xesbin ma enserê wê ne û dibêjin ê de va vîdyo destê me de ye. Fe ev esalîbê hanakê hatine hemû ser vayê dîtirê. Yanî ji ber wilo eye tişt niha bixwazin ku derxin bi kul besata jî bêje qaîda xwe yê şebî bila wilo bikin, bila ev wilo bikê. Wilo hemû destekê wanakê ê ku gelek ji wanakê niha qulibîn û bûne hevalê rêxistinê. Beriya niha hevalê vayê dî bûn. Ji wa hat emr ji wa re hat ino geleka ji wa bixine hevalê rêxistinê. Fe tu dibîne yek derdikeve beriya niha hevalê wa bû û murtebitê wa bû tabilênê şev û roj Qesedê re û stranê Qesedê û dîfaa Qesedê dikê û pêşiya Ereba û pêşiya Tirka û pêşiya vayê dî Tirkê û mehekê di meha sê meha salekê du sala dûv re emr jê re tê dikevê karê Mîta de. Hesab emrê ku jê re tê. Û mureqeba wî jî dikin ha xwe bikişêne vê bêje û careke dî bikişêne xwe bigihêne vegere aliyê netewiyê careke dî. Ez bi hêvî me û ji va dersa xweşik fêm bikin û ne her yekê derkevê û alemê bidê dora xwe û hezar û 10,000 û dîfaa Kurda bikê 24 saeta heta were Kurd jî bê ino xilas evna. Tarîxa wî de beriya niha nuqtek hebê heya we jî hebê. Tarîxa wî de beriya niha ku tu zanibê ha taban. Ku tu nizanibê jî divê tehte li michar bê daîmen. Li gotinê wî na, li çikê wî na, çi direwicênê, meyzêne eye yek. Derkevê, bikine qaîde cem xwe. Bavê jê vê reberiye hana. Eye yek derkevê û bavê jê vê reberiye hana kê bi şeklekî heta welew atîfî bê ino em hijwe dikin bes lazim e hûn wilo bikin. Zaniba ev karê mîta ye. Çima? Ji ber hevalê rêberiyê ti carî wilo nabêjî. Hevalê rêberiyê ti carî wilo nabêjî. Mustehîl e. Ez ê nemûneke dî ên me ji we re. Hevalekî beriya heft heşt sala hate Almanya, birîndar bû. Birîndar bû, kêrê labû birîndar bû, feqîr û hat îlaca xwe bike li vê derê piştî gelek sal û keza wana. Min jî me wî nas kir û keza. Tişk û dirê gola ez filan heval bûm û keza. Bû yanî salfe ji me ca ji min re çîrok digotin min nedîtiye. Te bi rastî jî ez li Ewropa mezin bûm û gelek tişta nizanim û na. Feva tişta nizanim ma wilo dikir û ma ev dixwar û ma çîk dixwar. Ew çîrok ne wilo xweş in yanî ser çiya û ser çîkê. Bû mesela va mîtê ku diketine nav wa de. Gotim ez ê çîrokekê ji we re bêjim. Got heval got yek kete nav me de keçik bû. Me got ê. Got şêr bû. Me got ê. Got ya siyaset kes nizanîbû weke wî bi siyasetê biştexilê. Şer gelekî jêhatî bû. Got ê. Got bi talî derket mît. Me got çilo we zanîbû derket mît û ewna. Got gelekî besît bû. Me got çilo ewna. Ez ê bi şeklekî ilmî bêjim. Gelek xweşikê me li vî derê ne. Got pîrek bû dewra wê dihatiye de. Got ê. Got raşt e wa çîka hefadê xwe wana û tavê te di riya me de. Goşek cem me çêbû. Leenno muhawele dike ku xerîza zilam cem me ya ku miriye esasen ji ber ku wexta tu çê wê derê û tu bê ez ê şer kim û çi kim û na te xerîza û te hemû tiştî jiyana xwe tavêjî. Got muhawele dikir bi wê tiştî goşek cem me çêbû. Got çima? Ev tiştê wilo çêbû ew na got me muraqeba wê kir. Heta me wê mutelebis girt. Bes berî wê ne şêr bû. Got piştî me wê girt û ew na heylo derket çar sala mîtê tirka wê tedrîb dike. Çar sal ser sîlah, ser axiftinê, ser rêberiyê, tarîxa pkk, tarîxa herekatê yesarî eynen weke çilo pkk wilo dikir eynen tedrîb û jê qewîntir jî ji bo ku werê bibe komîtaneke mezin di nav we de. Fe weke vê nakê wexta bikevine nav me de wexta bikevine nav me de wewna tê zankê tê bê ev nakê yekî birêberiyê riye welatparêz weke wê nakê mezin nîne. Ez ê gelek nava jî ji we re ênim û li gorî min xwendî teban ez va nas nakim teban hemû li riya min xwendî û min pirsî û ew na yekî weke Ehmed Çener Kurdê Kobanê spas bira yekî weke Ehmed Çener çi hereke kir di nav partiyê de hûn zanin ino Ehmed Çener giha merhelekê Eno weka Serok Abdullah Ocalan bê, weka wî û giha merhelekê ku şeqê li partiyê xê. Yanî hezara jî gêrêla ku bikevine xeta wînakê de û bilfiil jî tertîb danî heta dizanê giha ku derê ne bes li Qindîlê tenê li Qamişlo, li Qamişlo û li Efrînê û li Kobanê jî Bi deha hevalê wî bûn. Û axir jî derket murtebitê muxaberatê Tirka ye. Bes deqekê şehnem çima nema li vir erê. Derket hevalê mîtê Tirka ye û keşif jî kirin. Çiqas hatibû derbandin. Ez ê tiştekî ji we re bêjim ecayîb bû. Hûn bawer dikin wexta Ahmet Çener kete hepsê de dayika wî ne çû pêşiya hepsê û xwe şewitand. Agir bi xwe de kir xwe şewitand û alemê hemû derket ku dayika Ahmet Çener kes weke wê nake welatparêz nîne. Temsîliyek bû ji mîtê Tirka. Temsîliyek bû heta bi vêna ji mîtê Tirka Ahmet Çener kete hepsê de û ew hevalê wî na çendek hatine girtin ketine hepsê de û Tirka wî berda jî dovira ha. Û dayika Ahmet Çener ji bo ku milet heyecan cemê çêbibê û bê dayika welatparêzekî gelekî mezin e, komîtanekî mezin e, temsîliyek çêkir û xwe dişewitênî. Û tirka hat şewitandina wê ji xwe şewitand û tirka hat wê tefand û tiştek pê jî nehat. Yanî wilo tiştekî wilo gelekî pê nehat. Ji ber ku mureteb bû û vîdeoya wê nakê derket pêşiya alemê hemûkî û dinyayê wana nû dayika Ehmed Çener xwe dişewitênî. Fe milet hemûkî bi Ehmed Çener re hate girêdan. Mîsal ev nakê min ji we re. Yo xeyr e, mîsalê wilo gelek jî hene. Fe dijmin di vî karî de gelekî jê hatiye. Û di darbê ku herî li herekê ketin di tarîxa wê nakê de şerê bi taybet hate kirin. Yanî ez ê niha mîsaleke dî ji we re ênim. Eqreb yek ji serok re birayê wî bû Osman Ocalan. Axir şî yanî heta serok qerar pê derxist û kuştinê. Bes hevala ne qebûl nekirin ku bila bê. Hûn zanin Osman Ocalan çilo mir û çi kar dikir vê taliyê? Di firnê de dişixulî. Ferran. Hûn zanin ferran hevîr dikir. Ferran û firnê û bi nexweşiyê min re îlac pê re nebû. Erê, di firnê de kar dikir, firran bû. Nekan endû firin, di firna yekî de dişixulî, ji Silêmaniyê de. Ma mat? Belê mat. Mat, mat. Mat bes kesekî jî îtîbar jê re nedanî. La mamosta, ez dibêjim wala mat, ji ber ku ji min re xeber hat beriya salekê bû teqrîben. Mat, niha ez gorî malûmatê min mat vêca miriye miriye miriye. Beriya beriya salekê teqrîben mir. Beriya salekê mir. Elmuhim ev ne mewdûê me ye. Ev ne mewdûê me ye. Mewdûê me eno çilo karê bi kar bikî. Şemdîn Iskak. Erê, korona mir bi korona. Û gelek mîsalê wilo hene. Min ji we re bes nemûne anî ji bo hûn fehm bikin çi çêdibe. Ew karê bi taybet, ew şerê bi taybet hetmûn ha neqiliye ku derê wesal tewasul îctîmaî. Fekes nernekeve û nebêje wela filan kas welatparêz e û filan kes ne welatparêz e. Ez ê niha tiştekî ji we re bêjim. Bawer kin ê ku ez cem wan nake derdikevime gestê ez. Ez wexta derdikevime cem yekî gestê zanibin paqija serê 100% ji ber wilo ez derdikevime cemê. Yanî meselen cem birayê me Cebel derdikev. Erê ez wî di xîlafê de ne carina û çîk û keza û uslûb û keza û ne bes însanekî welatparêz e. Ez zanim ev ne paqij e gelekî. Ji ber ku min muraqebe fitreke dirêj kir. Mîsal e birakî me yê Tirkiyê meselen Salar ew ê Tirkiyê cem wa derdikevim niha. Azad, Laşêr, hevna hemû ê ku ez cem wa nakê derdikevim. Bes vayê mezin ez kesekî cem wa nakê dernakevim. Çima? Ji ber ku sîqeta me bi yekî ji wa nakê nayê. Sîqeta me bi yekî. Doktor Saman e cemê derdikevim. Belê. Evê dî sîqeta me bi yekî nayê. Ez cem wa dernakevim. Çiqasî mezin bê û mutehedis bê û çîk bê û ew na ji ber ku mulahezat cem min çêbûn. Piştî ku mulahezat cem min çêbûn min qut kir. Dev jê berda xilas. Û mulahezatê ku ez bidim sidqen wê tohme serê sabit bê miyê bil miyê no ew nakê. Alel aqel ketiye listika mîta de. Alel aqel. Û fehmkum vêca kîfayî. Û fehmkum kîfayî. Taban min avî birayê xwe yê Tirkiye anî weke Cebel û Laşêr û Azad û ewna ke nimûne me anî ya. Ne no ez wa bikime çîk bes ke nimûne yanî. Ez cem yekî dernakevim ku şek cemê hebê nîhaîyen. Heta mucerred şek bê. Bes şekê min bi edille ne. Teqrîben şekê min ê min wexta ez dibê şek edille Dikarê ku istixdam bikin serê sedî seda. Kamil vî behsên çi dibêje? Ew Adû Lecne Li'lan Destûriyê Sûrî Ebdulhemîd El-Ewwak. نحن لجنة صياغة لا نستطيع تغيير اسم دولة بهذا الحجم وهناك خلاف عليها. هناك انقسام بغض النظر عن النسب، لن أتكلم بالنسب ولن أدخل في هذه المتاهة. عندي فريقين من السوريين، فريق يتشبث بالاسم وفريق يرفض. نحن 7 أشخاص لجنة صياغة غير مخولين، يعني إحنا ما عندنا انتخاب، ما إحنا هيئة تأسيسية منتخبة، لم نجري حوارا مجتمعيا واسع النطاق بحيث أنه لم نتكلم عن صيغ توافقية، لم يكن لدينا الوقت. هو عبارة عن إعلان دستوري لتسيير السلطات. فارتأينا في الأحكام العامة أن نبقي وضع الدولة على ما هو عليه، لأنه البعض يتخوف من جرعة زائدة دينية، والبعض يريد جرعة زائدة دينية، والبعض يريد أن يلغي العربية، والبعض يتشبث بها. فقررنا أن نسير هذا، يعني خير علاج أنه إحنا ما احنا سلطة، ما احنا منتخبين من الشعب، فعلينا، وهو إعلان دستوري مؤقت سيزيله الدستور الدائم، والدستور الدائم لا يبنى على الدستور المؤقت. الدستور الدائم سوف تعده لجنة هيئة تأسيسية أصلية تستطيع أن تبني البناء كما تشاء. نحن لجنة صياغة لا نستطيع تغيير اسم دولة بهذا الحجم وهناك خلاف عليها، هناك انقسام بغض النظر عن النسب، لن أتكلم بالنسب ولن أدخل في هذه المتاهة. عندي فريقين من السوريين، فريق يتشبث بالاسم وفريق يرفض. نحن 7 أشخاص لجنة صياغة غير مخولين، يعني إحنا ما عندنا انتخاب، ما إحنا هيئة تأسيسية منتخبة، لم نجري حوارا مجتمعيا واسع النطاق بحيث أنه لم نتكلم عن صيغ توافقية، لم يكن لدينا الوقت. هو عبارة عن إعلان دستوري لتسيير السلطات. فارتأينا في الأحكام العامة أن نبقي وضع الدولة على ما هو عليه، لأنه البعض يتخوف من جرعة زائدة دينية، والبعض يريد جرعة زائدة دينية، والبعض يريد أن يلغي العربية، والبعض يتشبث بها. فقررنا أن نسير هذا، يعني خير علاج أنه إحنا ما احنا سلطة، ما احنا منتخبين من الشعب، فعلينا، وهو إعلان دستوري مؤقت سيزيله الدستور الدائم، والدستور الدائم لا يبنى على الدستور المؤقت. الدستور الدائم سوف تعده لجنة هيئة تأسيسية أصلية تستطيع أن تبني البناء كما تشاء. از یکی میت جوارە بکەشفێنم، یەکی میت ئەجوارە بکەشفێنم بەسێدە ناوی بێکەسە. ماذا عن محاولة اغتيال مظلوم اليوم؟ وناوی کوردیە بێکەسە چدانیە. ماذا عن محاولة اغتيال مظلوم اليوم؟ شلون ميت زاني؟ بس ميتك غبية. بركو كوميتك مظبوط بانا وشلو داني بانا وداني بانا. ماذا عن محاولة اغتيال الجنرال مظلوم؟ تعرف كيف زاني بانا انه هناك كركي ما كتير شريطة يبدا بس وقتها دانية مظلوم اليوم معناته في ديجي هاتي خبرك بمرقيني هنا وفهم كل شلو يا ميت. وفهم كل شلو يا ميتك كربس ده قميصتي راح كستينن مشكلة شحنة تليفونها مش بيرك لي شحن تيجي قالك تيدنا ما ينهم زين شنو شحن كم أنا زان مي قصتا بندوفرا أنا مي بردوام كن اشتغالي أتبيج ما زي بردوام كم سياستي باشترا شو كوچك نكن هم تشتي مهم نقوتيها هم تشتي مهم نقوتيها. أريم هناك الجوان حاج وحسين ودوفرا زي تشتي مهم بيجم كسنتشي. علاقة يروجي ميخنا دوفرا ميخنا يوتيوب إذا مشكلة. Hallo, wir sind Fiverr, ein globaler أزين هاك استا خوازم يبخوازي دنگ بكبري إن شاء الله نقري تلفون جي شحناوي إنما يقلك بس من أبو لا على سلكي خستتي ده. خیا از دنگه وی سمیره که چلش تردین مسئله اوه درزی بقون بگو تمام. كل لازم لا لا ضروري انا اف ضروري انا اف ضروري انا. إيه دين سلكا كذي. يبرباش يبرباش تشام مستا. إيه بس ترجع جان. كتمدينا جان كتمدينا. كتمدينا بس دقيقة جان. حكينا على كذا وعملتونا مفزعه. حكت 6000 واحد عم هيك عملتونا مفزعه، بالاخر كله صار. انت قوات سوريا الديمقراطيه فككت فككت بدا تفكيكها. صدقت ولا ما صدقت مشكلتك انت. الرئيس مسعود برزاني هو من يدير اداره الشعب الكردي اليوم، لا انت ولا عبد الله اوجلان. نقطة سطر جديد. هذه التفاهمات الدولية ومن هناك المطبخ السياسي للشعب الكردي متواجد في إقليم كردستان هو اللي نعم. له صلاحية دولية وأبواب مفتوحة في الدول. ليش مش راضي تصدق؟ أنا عم بقول لك انقذ لتظلك في مكانك وتعزز مكانك أكثر ويكون في لك تفاهمات جديدة مع إقليم كردستان. وديت كاريميتا وديت افيكو دفاعا وتكرو كاريدور وكاريدور وف چند مها وكذا وهنا وديت كاريميتا وديت شلو كارد كارت سري كرن. Ez dixwaze zida kev ji ber berê min malê ya ez ê siyarê baş jirim ez dikarim bimînim sergestê. Baş. Lê meyzê gelî bira ev insan kete nav civata Kurdî de tamam kete nav me de 3-4000 xortê Kurda îro tu bibînê li cem wînakê jî gelekî piştgirtiyayî kirine yani ji berê ve tu dibînê nehne nixaf û tu bixwazanê çilo qeleqekî ketiye cada Kurdî ji bo destûr ji bo vê îtîfaqiya nakê ev ê nakê hatiye di wextekî de dibêje qesed تم تفكيكها ولا دور لعبد الله اوجلان في المنطقه وسوف يكون بقياده يعني تخوازي شارعة كردي تفقرها سياسية كردي بخي دشق بخي دشق استاذ صلاح هي هناك بيشقرتيا نريناي بكن. لا شير لا شير بس برسك برسك افنا او صر زونوتي دي تركيف تشقاسي دركتن هنا وروجا كي ديت دركتن بوارا شك جم من هابو انه اف هاتنا جبوي كاركي اف نهاتنا ولو كذا خكرنا اسرائيلي و ودركتن في ديرة وفي تركيا كتاليست كوادا على فكرة في تركيا أنا بيجم أوجي بواريا نا نزان منها. لا لا كمال لا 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 كمال. لا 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 لا. كمال نكتيا بس اف اف شكالي هناك كمال كتاليست كوادا كمال كتاليست كوادا ومشكلة كنت غبي بزحمة جالكيش بيسترا كنت ميت بيش. بيسترا كلها انه تتعديت كالفيدري تفايدة جيت كرو على أساس اف اسرائيلينا وتوشانا خوبي بلندكي ووري بلندكي بهاتا وقتي مهم دوي وقتي مهم ده بس بكاري خوكر. وفهم كر؟ اف ايرو صبها خديفا لايفا خو فكريا افي سركچل صبها خديفا لايفا خو فكريا ودفتا فيجي جنرال ودبيجي جنرال دفيت اعتذارا خو بخوازي ودفيت جفي اتفاقيا خو فكري ودشيرت براي هجا ما نقوت يا كمال كمال از ناس دكم. لو انا هذا شو بردا ابي بحثا كمال دكن. ام بحثا كمال دكن. هاجر شخورا هنا حتى خص كان مش كلامه بكمال بي مش كلامه بكمال بي وولو فهم كريا خمناكي. مش كلامه بفيسر كشريا اف هاتيه بنافي جهواد اشتغلي وكأنه نتنياهو ويشانديا في وشانه ايرو بنافي هناك تشتغلي شيرتا الخورتي كردات كي ودبي والله بيكيكي ناميني وقصد تم تفكيكها ولا دور لعبد الله اوجلان والبيكيكي في المنطقه وافكارهم افكار نزاتشي واما دجي فا افكارنا واما امي دجي واسكنن برينجك بعربي جي تشتغلي يعني. نكو والله بكرماجيش تشتغلي. يعني عقلي حموجي دستكي ميتانا دنافودة تشينن هيا وجينينا ووقتات بي كاري وأنا ونقطاتي وادنا بكار كرن. بس ملطي ما يكرد ملطك يفهم ناكي. يعني نحمو. از متأكد طبعا ده هزار إنسان هيا بمرة بلكي قال جوانا كيرو نحازر جيبون جوايكو أزنافكم. بركو بريان هم قتبو قتبو از نل ما فعلا جازي على أساس شوباما جاكي. بس از بقراها. قالك جوانا كي ناكفنا ليست كي بركو فهم كرنا خوشك. بس إيه غشيم قالك هنا. شقاس ودعماوي كرا في سرزالوط ولايف فكرن وكورتي دبون وكذا وكذا في حركة هنا نها في ليست كان مصنتا. بس مشكلة كردي ما فهمناك مخابن. شقاس يتبيجي وتنبيجي. باشا لا شفت هارا. از هرم از حتى از بقى مال ديسا تسجيلك دي ترجم هيا. اف انساني هناك يا شباب. هن هرنا جمي هناك صفحه نا صفحه كمال. از نابجم صفحه كمال دفش كمال بردن. اف صفحه هناك صباها ونيروا فتكي وكردات بردي هف. Û Kurdê me yê qehfgolik hinek ji wanakê hene pê re derdikevine ser gêstê û piştgirtiyê jî didinê de. Û dev tavêjna General Mezlûm Ebdê û dev tavêjna Qesedê te zanê çi Derewa dike ha ne Îsraîlî ne, ne Îsraîlî ne derewa dikin. Ne Îsraîlî ne Erebê bi qûn bi gû ne ev Erebê qûn bi gû ne ev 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 yê Colan û Macolan û û va menatiqê dîtirin ev dirziyê ku doh Îsraîl pêl zikê wat kir hatiye hatiye bi navê Îsraîl diştaxilê ser ser weşanê. Gotinî wî nake dihat cem Îsa Selah hemû lê dihisandin gotinê Îsa Selah diçû li wir digot û dixistine yê xwe de întisab dikir di yê xwe de jî û gelek exlat jî tê de hebûn. Yanî gelek di gotina de jî tehlîla wî de gelek xelat jî tê de hebû. Ê bes miletê te jî çi bêje? Yanî niha tu tab derzî vedikî ev sal û nîvekî te fêm kir diçin yê yê qunbgû ew erebê qunbgû yê dirzî yê Ma lê te nedî çiqas jî jê re tebilandin û kerîdor û Ana kurda mezê diniqiland. Bes çima Selah gotibû beriya du sala û ev na meyzê ne ji we re tiştekî bêjim. Hûn vana dibînin ev hemû kên ha ku derdikevin û behsa va tişta wana kî dikin. Ev hemû wexta ku ez derdiketim û ez diştexilîm ev hemû tûtû bû. Tûtû li binî disemîn heta min xilas dikir cem Kemal û ez derdiketim ez çûm diraştine xwe û derketin. Piştî ku ez cemê derketim hemû hemûka qevast. Hemûka qevast. Vêca nefsa fikirê min dibêjin û dixwazin wî fikirê ku min qedimandî xîlalê du sala wana xira bikin. Te fêm kir ji min? Ev e hedefa wan e. Ew tiştê ku miqedimand û ji milet re û xîlalê du sala me û hemû da fêhmkirin û ew na, dixwazin wî fikrî bi rengekî tirkê wer bişewihênin. Bes miletê min xebî ye, miletê min ehmeq e. Miletê min ê kurd ê ku çû wê derê ji wan re tebiland gelekî ehmeq e. Şebab, meyzê ev însanê anakê, meyzê şerê taybet di civata kurdî de dikê. Dixê eqlê însanê kurd de, zanê? Dixwazê kurda tevgera siyasî ya kurdistanî ya fereh, ne ya rojavayê Kurdistanê, ya her çarparçeyê Kurdistanê tevgera kurdistanî bi wa berdê hevdû. Ev xîlafatê ku hebin jî ku derxê di nav dijmin de karibê şerekî taybet di nav civata kurdî de bixulqênê. Di vî wextê ku em pêwîstiya me bi yekîtiyekê ye, pêwîstiya me ku em disê xwe bixine nav disê hev de, pêwîstiya me ku baweriya me bi qiyada me ya siyasî û eskerî were, îro yekî wekî vînakê hatiye ji nû re di nav civata kurdî de dixwaze kurda wa berdê hevdû. Tu zanê ez hêvî dikim ku hûn li ku dê jî wî bibînin ber hûn berzanî bin hûn apûçî bin hûn qundera xwe bixine devî de. Hûn berzanî bin hûn apûçî bin hûn qundera xwe bixine devî wî de ha. Hûn eyn ne bi qunderê jî bê tiştekî dîtir nexine devî de. Divê qundera xwe hûn têxine devî de. Heger fi'len hûn bixwazin hûn dijî şerê taybet derkevin, hûn nehêlin dijmin bi we bilîzê, di civata kurdî de bilîzê, di aqlê însanê kurd de bilîzê, divê hûn qundera xwe bixine divê însanê wilo de karibê cada kurdî, tevgera kurdî, civata kurdî bi rengekî bi rengekî bixê diqet û bi navê çi? Bi navê cihûa ku dewletekî mezin e were şîreta li general bike û şîreta cenabê Serok Mesûdê Berzanî bike û Rêber Apo bike. Ev însanê wilo te fêm kir ev însanê wilo bi pera heqî difilsin. Hatiye ser TikTokê çi dike wextê însan xwedî qîmet û xwedî nerîn bê û xwedî fikir be bê û fi'len ku dewleta cihûr pişta wî bê hatiye di nav me de çi dike? Hatiye di nav me de çi dike? Bira herê Dirzistan çêke, bira herê dewlet İsrail Kubra çêke, ew bi ew bi xêra qundera me ne bil axir. Ew İsrail Kubra ya ku behsê jî dikin bi xêra qundera Kurda ye. Ku ne Kurd bin ew ew İsrail Kubra jî çênabe zanê? Rast e. Sibaha wallahî di xwîna min dikelê ev heft saeta min digot xwezka ez îro neçûba şixul. Min ji xwe re digot min got xwezka îro ez neçûba şixul bes ez qundera xwe bixime devî vî însanî de. Wa min ferek xistiye de heta ez bikim me malê zê fera dîtir jî ximê de. Saet xweş Ustaz Salah. Ser serêm ser çava leşir. Kekê can xort kerem ke. Hêvar baş, hêvar baş çawa ye? Bes ez dixwazim ji hevalên xwe ê lifê de 1400 heval di lifê de ne. Piştî wê qelbê jî îştîrak kir. Çel gustî îştîrak sek ez ê bavêjim, ez vê gustîkê bavêjin. Heval çi dike? Demê yanî sefheyê mamoste mekin dike. Çiqasa mesela îblaq kin, çiqa îblaq kin, çiqasa koda berdin çi sefheyê nikan bişewitînin. Piştî vê te vê qelba îştîrak kir ji piştî wê çel gustîlk îştîrak kir. A vê gustîlkê heva şirket bi xwe hêdî. Dide xwedanê sefhê dire hîmeyê. Hew dirê hîmeyê çi ye? Sefhê mekin dikê nêle sefhê xerq kin û ne îblaq kin jî. Tesîrî sefhê navê. Çel tenê ne bi çel yek û ne sûne. Çel doğru heva tem sefhe mekin. Nika sefhê ra seke di reş de seke hekî dakeve hekî de quwet dibê. Şirket hediye didê xudanê sefhê. Ez spasê te dikim mamoste. Tamam. û baş mamoste te çerê giya gur naka hevalên me bir me xweyîn derxistin. Vay vay. Baş ser çava gelek. Ustaz Ali منورنا. أستاذ صلاح من بعد نورك تحياتي لك وللأخوة والخوات اللي معانا في اللايف. أولا يعني الكلام عن تفتيت القيادة السياسية الكردستانية هذا كلام غير مقبول ومعيب من قبل البعض. هناك شنة هجوم أكثر من يعني أكثر من يومين أو ثلاث أو منذ بدء توقيع يعني الاتفاقية ما بين السيد مظلوم عبدي مع دمشق. اولا القياده السياسيه في كردستان العراق بمختلف يعني قياداتها السيد مسعود برزاني والسيد مسرور برزاني والسيد نجرفان برزاني والسيد بافل طلباني والسيد قباد طلباني وحتى بالامس السيد لاهور الشيخ جنكي قال نحن داعمون كلنا كل كردستان وشعب كردستان خلف السيد مظلوم عبدي لاجل اخذ حقوق الشعب الكردي في روجافا. هذا واحد وحتى أشار قال نحن في كردستان العراق قدمنا كل الدعم إلى السيد مظلوم عبدي بما فيها الآن هو يملك جواز عراقي لغرض التنقل بحرية ما بين الدول. هذا واحد. اثنين البعض من يعني يعتقد بأن إسرائيل يعني أن يعني إسرائيل أو بالضبط كالأزرق هو الذي سقط يعني نظام المجرم بشار الأسد لولا قسد ولولا يعني التضحيات الشعب الكردي والدماء الشعب الكردي لما وصل الجولاني ولا ما حتى اسرائيل التي هي اليوم التي تبعد 20 كيلومتر عن دمشق لولا قسد لما وصلت. هذا واحد. اثنين الكلام البعض يطلب بأن يخرج السيد مظلوم عبدي لغرض رفض الدستور الذي وضعه الجولاني. أعطيني دستور عربي في المنطقة دستور يؤخذ به، من دستور العراق، دستور الأردن، من دستور لبنان. هل هذه الدول تعمل وفق الدستور؟ لا، تعمل وفق الشخصيات التي هي يعني التي تقود بالضبط البلد. والكلام على تفتيت بان هناك اكثر من راي، وانا يعني هنا يعني راح بالضبط اعيدها مره ثانيه وثالثه ورابعه، الكلام على تفتيت القياده السياسيه الكردستانيه بمختلف يعني بالضبط اماكنها غير مقبول، وهذا غير صحيح، وهذا التفكيك يراد منه اضعاف السيد مظلوم عبدي، ويراد منه اضعاف التضحيات الشعب الكردي. دماء سالت، دماء سالت، لولاها لما سقط النظام. هذا واحد. السيد مظلوم عبدي هناك ضغوط كبيرة عليه من كل دول، من كل الدول. يعني نطلب من اخوتنا ان يساندونه، ان يدعموه. وصانع التغيير، وهذه معلومة اقولها، صانع التغيير في سوريا امريكا ويعني والاتحاد الاوروبي وعلى راسها المانيا وفرنسا يطلبون من قسد ان تكون في دمشق. قد لا نتفاجأ بأن يكون هناك مكتب لقسد في وزارة الدفاع السورية الجديدة، لكون إن أخطأت أمريكا في العراق وجعلت البيت السياسي الشيعي يتفرد بصنع القرار العراقي لن يتكرر في سوريا. الكل يعلم يعني أن من يملك المال يملك القرار، لكن في سوريا مختلف، لكون المال هو المال راح يكون عبر الاتحاد الأوروبي وبعض الدول العربية لغرض إعمار سوريا التي تحتاج 400 مليار دولار. لكن هي المشكلة في القرار الأمني، وبعد أحداث الساحل، وبعد أحداث الساحل هذه أكدها، بعد أحداث الساحل توصلت لدى صانع التغيير في سوريا بأن يكون الكرد شريك أساسي في صنع القرار الأمني في سوريا، لكون لم يتبقى إلى البيت السياسي السني في سوريا، ولن أقول الجولاني لكون الجولاني قد يرحل. أو قد يقتل أو قد يجمد أو قد يعزل، لكن الكرد باقين. السيد مظلوم عبدي باقي، هناك ضغط كبير على السيد مظلوم عبدي، ارحموه ارحموه. اللي يعني ما صار لنا 4 بالضبط، يعني 4 أشهر من سقوط النظام البائد، ارحموه، اعطونا وقت، خليه اعطوه وقت. رجال عم يعمل عليه ضغوطات كبيرة، عم يجلب حقوق الشعب الكردي. حتى الاتفاقية التي يعني بالضبط أجراها هي اتفاقية عظيمة، فيها وقف لإطلاق النار، فيها عودة النازحين، فيها أخذ حقوق الشعب الكردي. حتى هذا الدستور، أي دستور اللي يتكلمون عليه، أعطوني دستور في الشرق الأوسط يعمل فيه، أي دستور ما في، في عقليات التي هي عن هذه، وهناك رغبة. نعم. سؤال، هل تفتهم كردي أنت حضرتك؟ كرمنجي صعب، سوراني افتهمه شوية. لأنه كانت حلقتي تقريبا نفس كلامك هذا، يعني من شوي كنت أذكر هذا الكلام. أنا نعم، يعني صفحات واللايفات فاتحين ضد كلام السيد مظلوم عبدي. كل القيادة السياسية في كردستان العراق وحتى في روجهلات التي هي الآن بعيدة عن الأحداث في يعني روجافا، مؤيدة إلى هذه الخطوات، مؤيدة إلى هذه الأعمال. السيد مظلوم عبدي والإدارة الذاتية قال نحن في سوريا الاتحادية، في سوريا الصلاحيات اللامركزية، في سوريا هناك يعني هناك من يقول يعني بالضبط هناك من يقول لماذا لم يتم الآن الاستقلال؟ كيف يتم الاستقلال؟ كان استقل كردستان العراق، وقالها إمام جلال يعني رحمة الله عليه، قال في اليوم الذي يعني يتم الاستقلال كردستان العراق في هذه الظروف سوف يكون علينا حرب من كل الجهات، ونحن شاهدنا خير التجربة وهو استفتاء يعني كردستان العراق عام 2017. كل دول العالم وقفت ضد الشعب الكردي، كل دول اسم العالم. فبالتالي الآن الوضع مختلف، روجافا مختلفة عن بقية المناطق. نحن في حالة حرب مع تركيا، وهناك ضغوط على تركيا، وكما أنت أشرت أستاذ صلاح هناك ضغوط وصلت إلى تركيا بأن النفوذ التركي في الساحل الأفريقي وفي ليبيا قد يضرب في حال استمرار القصف واستهداف مناطق روجافا ومناطق قنديل. هذا واحد. اثنين، اليوم السيد جميل بايك أعلنها بصراحة، قال يعني نحن أوقفنا إطلاق النار، لكن هذا لا يعني عدم الرد. هناك يعني قلق داخل تركيا، وأنت كما أشرت هناك انقسام تركي ما بين الماكنة العسكرية أو ما بين الدولة العميقة في تركيا، منقسمة عسكريا وسياسيا. سياسيا يريدون إنهاء مشكلة القضية الكردية، يعتقدون لا حل لتركيا ولا حل لمستقبلها إلا بحل القضية الكردية. وأيضا ما يخص روجافا، أرجع وأكد هناك رغبة أمريكية من الاتحاد الأوروبي ورغبة عربية بقيادة السعودية والإمارات التي سوف تكون المانح الأكبر في إعمار سوريا، أن يكون الكرد يملكون صنع القرار الأمني في سوريا. وخير دليل على ذلك صباح اليوم قتل نائب تنظيم رايات السود والكل يعرف عبر التحالف الدولي والقوات العراقية وقوات البيشمركة، وبمعلومة من قسد قتل في صحراء الأنبار المطلة على سوريا. كان يريد الذهاب من منطقة الرطبة إلى القائم ثم الدخول في منطقة آل بوكمال، لكن معلومات من قسد تم قصفه. واليوم أختت يعني قبل قليل وزير الخارجية السوري غادر العراق والتقى مع مختلف القيادات العراقية، وكان واضحا وكان لديه يعني مطلبان. الأول أن يكون الجولاني يحضر القمة العربية المرتقبة في بغداد، لكون هناك رفض لقدوم الجولاني إلى بغداد. والشيء الثاني أن يتم تحجيم العلاقات ما بين قسد وبغداد وما بين قسد وكردستان العراق، لكن الرد كان لديه بالرفض من مختلف القيادات العراقية والكردستانية، منهم السيد وزير الخارجية العراقي فؤاد حسين. فبالتالي. رجع خائبا إلى دمشق بهذا الأمر، والجولاني على دراية بأن تركيا نفوذها قل في سوريا، وخير دليل زيارة يوم أمس الوفد التركي الذي كان معترض على الاتفاق مع قسد، وأن يكون هناك منظومة خاصة لقسد في دمشق. قد لا نتفاجأ بأن تكون هناك مكتب كبير لقسد في دمشق لصنع السياسة الأمنية، وخير دليل المجلس الأمن القومي الذي شكله اللاشرع أشار فيه إلى وجود شخصان، يعني هو رئيس المجلس، يعني سوف يكون كما تعرفون مع وزير الدفاع والخارجية والداخلية ورئيس الاستخبارات السوري، مع وجود مقعدين استشاريين للاستشارة والنصح واتخاذ القرارات، وهاتين المقعدين أحدهما سوف يكون لقسد، لكون هناك نفس ضغوطات. الكلام اللي كنت أقوله من شهور طويلة، أنه أحمد الشرع مضطر أنه يستعين بقسد لمحاربة القوى الإرهابية الموجودة، وهذا مطلب دولي. وهذا مطلب دولي. وهنا يعني وهذه معلومة ثانية أنا أقولها وأتحملها، وأستاذ صلاح يعرف ذلك. هناك معركة قريبة لاستهداف 4 فصائل، هي تعتبر هذه الفصائل مطلوبة دوليا للإنتربول، أنصار الإسلام، وهم بها من مختلف الدول بالضبط العربية، ومنهم عراقيين، ومنهم بعض الأفراد الكردية من أهالي حلبشة، والإيغور الصيني الذي عدده 700 عائلة، 700 عائلة وليس فرد، الذي كان يقاتل في طالبان، والذي جاء إلى تركيا ومن ثم دخل إلى إدلب، وهو موجود في إدلب. وكتيبة القوقاز، أي هم الذين الشيشان والأوزبك. وهناك المجموعة الرابعة هي من بقايا تنظيمات رايات السود. هذه الفصائل الأربعة سوف يتم الهجوم عليها قريبا في معركة يقودها التحالف الدولي وقسد، وسوف يكون لدمشق مجرد إعطاء المعلومات أين يجدون بالضبط هؤلاء، لأن من المحتمل هذه الفصائل تريد تركيا منها الهجوم على قسد، لكن قسد يعرف ذلك، وسوف تكون هناك عملية ضد هذه، وسوف يستخدم التحالف الدولي صواريخ نوع هيلفاير 39 التي تم استخدامها سابقا ضد أيمن الظواهري وضد قاسم سليماني في بغداد، وهذه الصواريخ هي تأتي عن طريق الوجه، وهناك من يزود، أي الجولاني بدأ يبيع رفاقه إلى التحالف الدولي لكونهم مطلوبين إلى التحالف الدولي. ويراد من قسد فصل الحدود ما بين العراق وسوريا، لأن عندما تبدأ العملية ضد 4 هذه الفصائل لا يلتحق بهم رايات السود الذين هم موجودين في صحراء الأنبار المطلة على سوريا. هناك معركة كبيرة، السيد مظلوم عبدي لديه مهام كبيرة، لديه أكثر من 5 مليون كردي الآن يعمل على تأمين حياتهم بشكل يومي، سواء اجتماعيا واقتصاديا وسياسيا وثقافيا، فضلا عن ضغوط التحالف الدولي التي عليه، التي تقول ابدأوا بشن الهجوم على هذه الفصائل بعدما تم فصل الحدود ما بين العراق وسوريا عن طريق قسد. وخير دليل على ذلك المعلومة التي اليوم زودها قسد للتحالف الدولي وللقوات الأمنية العراقية والقوات الأمنية الكردية، قوات البشمركة، 4 جهات شاركت في قتل أهم شخص وهو نائب تنظيم رايات السود، الذي هو يقوم وهو مسؤول عن حركات التنقل ما بين العراق وسوريا، فبالتالي تم استهدافه. فنقول هاي طلب ورجاء، ادعموا السيد مظلوم عبدي، لأن نحن الآن في حالة معركة. أما الموقف التركي، موقف تركي هش ضعيف، يعيش مشاكل داخلية سياسيا اقتصاديا أمنيا، عليه ضغوطات، فبالتالي تركيا إلى الهاوية والشعب الكردي باقية. وهذه رسالة إلى بعض من يدعي أنه محسوب على الأزرق، أقولها لولا قسد لما سقط النظام، لولا قسد لما وصلتم 20 كيلومتر إلى دمشق. شكرا استاذ علي للمداخله شكرا الجميلة. لك. تحياتي لك. تحياتي. القيصر الاسود، خلينا ناخذ بعض الضيوف الاخرين. القيصر الاسود. أستاذ صلاح لك ولجميع ضيوفك. أستاذ صلاح، نتكلم بالعربية أو الكردية؟ كيفك؟ تمام، مشان أستاذ علي كمان يقول بس أفهم سوراني. كيفك؟ تحياتي أي لغة؟ للجميع. أي لغة؟ طبعا طيب حبيبي، طبعا أستاذ صلاح، سابقا أتكلم بوجودك، بحضور الماء يبطل التيمم، يعني أنت أستاذنا الكبير. بس في نقطة هون أستاذ علي وجميع اللي فتحوا موضوع، أخي دائما في مقولة لأستاذ صلاح أنا بحبها كتير، وهاي من العقلاء والكبراء في التفكير، يعني حاربوا الشخص بفكره وليس التهجم على القومية أو الديانة. يا شبابنا اللي موجودين، شي اللي من شوي انطرح على شخص، اوعى تفتحوا لايفات تتهجموا على الديانة أو تتهجموا على القومية، لأنه هاي المرحلة هلأ صارت حساسة، حساسة، يعني أنه هذا الشخص هاجموا فكره، لا تجيبوا سيرة قوميته ولا تجيبوا سيرة دينه. يعني هلا هن عم يحاولوا أنه يعملوا شرخ بين الكرد والدروز، يمكن لأنه أنت ما تعرف شو خلفيته، بجوز ما يكون درزي كمان، لأنه أجا هلا وقته أنه يحكي ويفوت بهذا المجال. يا شباب هاجموا الشخص بفكره، عدم الدين والقومية لا تجيبوا سيرته، لا تعملوا هذا الشرخ وتزيدوا العبء على قياداتكم في الداخل. أتمنى هذا الوعي يا شباب، أرجو من الجميع، ولا تجيبوا سيرة أي دولة كمان، لأنه تركيا حاولت قبل أنه تعمل شرخ ما قدرت، هلا هدول بدهم يعملوا هذا الشيء. لا تجيبوا سيرة لا الأزرق لا الديانات لا القوميات. وشكرا أستاذ. هلا بدي أسألك أسئلتي، هل تصريحات تركيا صرف النظر عن الواقع التركي في أرض تركيا في الواقع، يعني اليوم اللي كان في سوريا؟ واحد. البند السابع، ما مدى تطبيقه؟ هل أصبح بعيدا في الوضع الحالي؟ السؤال الثالث، هل تتوقع مهمة جولاني التخلص من أتباعه من المتطرفين؟ يعني صعبة بعض الشيء في الوضع الحالي، وفي حال تم تطبيق هذه الأمور إلى أين سيفتح لهم منفس للهروب إليه؟ تحياتي لك أخي العزيز. أنا هاي كلها تطارحها قبل الآن. بالنسبة لتركيا، الوضع التركي لا يحسد عليه أبدا. الوضع الاقتصادي والسياسي والحصار اللي عم يرسم على تركيا من جهة اليونان إلى جهة بلغاريا إلى جهة أرمينيا بآخر الاتفاقيات اللي حصلت، يعني تضع تركيا بفكي كماشة. بالنسبة لتركيا يعني طلع القرار أنه هي لازم أنه نفوذها يكون في سوريا نفوذ متوازن، مو بالشكل اللي كانت ترسمه تركيا. بالنسبة للكلام هذا تحدثنا عنه 3 بي، أنه جولاني هو ليس لديه حل إلا الاستعانة بقوات سوريا الديمقراطية لحتى يثبت أركان حكمه ويتخلص من القوى الإرهابية اللي منبوذة عالميا، وهذا أمر تحدثنا عنه. عندما يضيق الخناق بهم نعم سينتقلون إلى العراق، وهناك مخطط كبير جدا على العراق بإعادة برمجة الكتائب الراديكالية مرة أخرى في العراق، وهذا أمر أنا حذرت منه من شوي كمان ببداية اللايف، وحذرت الأخوة في كردستان العراق أيضا بأنه التنظيم هذا سيعاد إنشاؤه مرة أخرى بشكل جديد، وإيران تحتاجه، إيران أيضا تحتاجه جدا في العراق، لأنه الإيرانيين لن يستطيعوا مقاومة ضغوط الدولية لحتى تنسحب من العراق. ونحن شايفين أن الحكومة العراقية مقبلة على كارثة كبيرة جدا، خصوصا من الناحية الاقتصادية. هناك عقوبات أمريكية سوف تصدر على الحكومة العراقية قريبا، ولا بد من استبدال الحكومة العراقية وحتى إنهاء الدستور الموجود بدستور جديد مختلف تماما وينهي القوى الشيعية فيها، وهذا كمان أمر خطير جدا. أعتقد العراق ذاهب إلى تقسيم لا محالة بالطريقة اللي ماشية فيها الأمور. شكرا. وبالنسبة لموضوع البند السابع، هل في أمل؟ البند السابع لا يحتاجون إلى البند السابع، لأن هناك توافق دولي بحضور الصين وروسيا والولايات المتحدة الأمريكية وفرنسا، والكل متفق على مسألة محاربة الإرهاب في سوريا. وكان شفنا تصريحات الروس كانت أشد من التصريحات الأمريكية، والتصريحات الأمريكية كانت متناغمة، وهذا أول مرة يحصل هذا التناغم في مجلس الأمن بخصوص سوريا. في عندنا 13 قرار مشروع صدر خلال 14 سنة اللي فاتت كانت تصطدم بالفيتو الروسي الصيني. لأول مرة يتوافق الفرنسيين والبريطانيين والأمريكيين والروس والصينيين على مشروع واحد في سوريا، فلا يحتاج الأمر إلى قرار تحت البند السابع. تحياتي أستاذ صلاح، شكرا لك شكرا لك، ولضيوفك. شكرا أخي حسين. بس نختصر شوي لأنه مشان ما ننتظر كثير على القص للأخوة الثانيين. الأخ حسين معنا؟ أخ حسين بعيد. الأخ جوان تفضل عزيزي. Êvar baş mamosta. Êvar baş serçava. Xwedê rexneke min te heye û pirsiyareke min te heye û em karin îda ser tiştekî ser mamosta serbest bêjin heger di derfetê bidî derfetê nedî ez em behsa wî tiştî nakin. Şixul pê nîne min ne hicûm nekiriye şexsiya wî ebeden. Ne hicûma bes ra'y e. Em ê ew jî ser rexnê bêjin ez insanekî gelekî fudûlî me gava tu dibêjî ez ê we hêlim heta qonaxa werê yan jî merhela werê di vir de ez wê şevê narazim. Ez ê bêjim qonaxa werê eva diyê kengî bî. Mamoste tu bu'dekî siyasî diştexilî gelek ji me fêm nakin. Ez xwe ji wa kesan ez fêm nakim. Yanî ez dixwazim pişkî selaset bêhtir di mewdû de hebê. Ev nakê rex in. Pirsiyara min mamoste çima suretê General Mezlûm Ebdê û Ehmedî Şerah hate deynan bi vê demê de yanî hesren di vê demê de ji ber ku piştî suret de bi çend rojkî ev destûrênêke derket ku ew destûr û ew lîqa ti eleqa we bi hevdû re nîne. Na destûr lecna lecna danîbû beriya niha Ehmed Ji suala min suala min di vir de ye ew hemû ez ê sualê di vir de bikim. Hel Emrîka û Ferensa Mezlûm Ebdê ji ji miletê Sûrî re da xuyanîkirin kî ye û çi şexsî ye û bilfeil muneqiz e ji Sûrî re çavê xwe serê vekin ew bilfeil Colanî dixwest xîdaekî bike yan jî çavê wan fêrbazî bike. Na xeteriyek gelek hebû li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û Tirka emir dabû. Li vê derê Colanî bihîst. Rabû çi kir? Rasen dawa general kir û Amerîkiya vê ev hereka hanakê kirin ino Colanî gelekî muhim e ji Amerîka re heqîqeten. Ne ino muhim e ji ber ku demokratî û hijê dikin û na. Em Colanî munefiz li meşarî'ê wana ser erda Sûrî ye û çûna wî nakê meşrû'ê wana kê diatilênê û kevn dikê û kêm dikê û Mamoste ji me Kurda re jî ez dibêjim ji Colanî çêtir nayê. Ekîd e ji ber ku ew qelema ku pê sînora wê çêkê. Feçi çêbû ji bo ku Colanî ku niha meczere nedî çêbûbane li Eşrefiyê wana kê mecbûr bû qerareke duwelî derkevin û hemû dijî Colanî bisekinin Colanî wê teyirê. Emeliyen înqaz bû ji Colanî re ev çika çêbûyî û nefsil weqt agirbest bû ji bo Efrînê û ji xwe ji bo Şêx Meqsûd û û Eşrefiyê wana kê ew cerîme û ewnakê tê de çênebin. Yanî bi nisbet Ya ji ya ku ez dibînim înqaza wî ji Salhê me bû ji gelek tişta jî muhimtir. Yanî Efrîn Efrîn ser seraser çava her wê vegerî. Lê Ehmed Şerek got zêde bimîne em ê her zêde tiştê baştir bigirin û destûr jî îspatekî tiştekî gelek mezin e. Ez wext zêde Ji te re bêjim ji bo xweşik hûn fêm bikin û na yanî ez wilo bi mubaşer naxwazim tiştê ca daîmen wilo bêjim. Ehmed Şerek bi riya wî bi riya wî na teban ew ê wacihe bê û ew na bes hukmê Sûrî hemû yê kevê destê me de. Xeyo gelek gelek deynin heze sual eserê xeyo xatirê va û şeva we ma xweş heta careke dî silav û rêz. Silav û rêz ser çava. Li ax Hes Husam Husên na afwan li ax Husên معانا؟ مايك فكري مايك هذا مفتوح مايكك عزيزي. نهو بابي نهو بابي إيفارو بخير. سەر چاڤا. هەڤالê Selah wellahî te mijarê mijarê hero pir pir girîng e pir yanî li va ehdasî niha hatî çêkirin giştekî li ba min muhim e va uslûbê el-herb el-xassa heva tiştekî pir muhim e yanî helbinê ele yanî du kitab seroketê hene mero bixwînê el-xeflê wel-xiyanê wel-mes'ele şexsiyye el-mes'ele şexsiyye. 100% li ser va şexsiyetê di el-herb û el-herb el-xasa bi tişkî pir fere açiq dike û her însanekî wê bixwîne înan ke ê bi serok bê. Hew tiştê tevî muhim bû yanî di di mijarê me de û va ehdasî naka derbas dibinî yanî eleme de terîx 50 sal ne dostê me tune bûn. Amerîka şerê me kir, wanê diheşîn şerê me kir. Yanî û eman xêr eman li enî sîqetî me bi qiyedê me hebû. Ev tiştê tevî girîng e di di tim de yanî. De vê wextê de vo uslûbî ser ser Mezlûm Ebdî wana den dikinî ew yanî yek ereb dibînî el qafile tesîr wel kîlab tenbeh. Înşallah serkeftin ê me ye bi iznî Xwedî bes welakin em vo şerî xas hew yanî exter min el herb el eskerîye ê ser me. û ez dixwazim te tişkê li vê vê feretir ser meseleyê li herb el xasa xeber dê yanî uslûbê herb el xasa. Û îvara bi xêr û spas dikim ji te re. Ser serîm ser çav bes للمعلومات. وأساليب الشغل على كل مثلا مع احترامي لك بس.